Саха ааҕааччыта өссө биир айылҕаттан айдарыылаах, дьон-сэргэ ытыктыыр эмчитин туһунан кинигэни илиитигэр тутар кыахтанна. Куома Чааскын аатын саха тыллаах үксэ билэр. Кини уонна кини уолун туһунан дьоһун кинигэ Таатта хаһыат редакциятыгар бэчээттэнэн таҕыста. Сарсын алтынньы 15 күнүгэр Дьокуускайга бу кинигэ тула көрсүһүү буолуоҕа. Сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Куома Бөтүрүөбүс Чааскын төрөөбүт-үөскээбит дойдута Таатта Уолбата, былыргынан Төрдүс Байаҕантай нэһилиэгэ. Кини уон тохсус сүүрбэһис үйэлэр алтыһыыларыгар олорон үлэлээн ааспыт сорсуннаах булчут, эмчит, отоһут, көрбүөччү. Ол ону уолбаппыт ыраах мантан. Мата балтара километр курдук була, это километр курдук булу. Ол көстөн тыа хаҕатыгар онно. Ону олорбуппут, онно дьон боох эрэллэр этэ. Бу манан быһа туруллар этэ итинэ массыынаҕа. Отуута ол онно баар этэ. Үөттэлэх хаддары бу үөттэлэх баалбат итини. Андыга манна этэр. Норуот эмчитэ айылҕаттан айдарыылаах Фома Петрович уонна кини уола Михаил Фомич Чашкиннарга бар дьон махталын, ахтыытын кинилэр тустарынан бэчээттэммит материаллартан таҥыллан Норуот эмчитэ диэн кинигэ улуустааҕы хаһыат редакциятын Таатта ытык дьоно бырайыагын иитинэн күн сирин көрдө. Маны сэргэ QR-коду холбоон анал биэриилэри, кинигэ геройун интервьютун истиэххэ сөп. Бастаан аҕатын туһунан урут кинигэҕэ киирбэтэх материаллары булан киллэрдибит. Куома Чааскын, Гурий Турантаев, ким Никон буоланнар ситимнээхтэр эбит төрүччүлэринэн. Ол онно сибики эмиэ киллэрдибит. Эмиэ интэриэһинэй буолуо, кэлин дьоннор чинчийиэхтэрэ диэн. Онтон Михаил Чааскын туһунан була норуот эмчитэ диэн аатта, ол иһин кинини эмчит быһыытынан көрдөрдүбүт. Уонна бу Куома Чааскын, Михаил Чааскын удьуора халханар диэн оҕолорун дьиэ кэргэнин эмиэ сырдаттыбыт. 2015 сылтан үлэлиир дьоһун бырайыак бу үһүс кинигэтэ. Сырыы аайы ааҕааччы интэриэһин тардар инниттэн дьоруойдары бары өттүнэн арыйар туох эрэ сонун көстүү баар буолар эбит. Холобур, бу кинигэҕэ хас түһүмэҕин аайы оҕонньор ото уонна эмтээх туос эмэгэт ойууламмыт. Кинигэ ааҕааччы бары араҥатыгар ананар. Хаһыат редакцията хас биирдии илииһи тус-туспа наардаан түһүмэхтэринэн арааран хаартыскаларынан киэргэтэн оҥордо. Маны таһынан уоннуу бэчээтинэн лиис гына-гына илиинэн тигэн, тиһэн, үйэлээх бөҕө буоллун диэн халыҥ тастаан, ааҕааччы дьоһун бэлэҕи тутарыгар ис сүрэхтэн ылыста. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.